official do you hear she's Kashi Gokule? Oops, oops. Tšau kõigile Merkadana jälle siin üle pika aja on ju. Mul tulevad kutsud Tartust Tallinna esimest korda. Et praegu kutsud on Tartus olnud minu vanema juures. Vanema neid hooldab. Ja kokkuvõttes nad jäävad ka Tartusse, kuna neil on seal hea olla, nad saavad maal käia ja kutsad on seal neljakesi koos, et nii on neil hea, et ma kindlasti ei hakka neid siin Tallinna korteris piinama, aga ma võtan enda juurde nad mingi nädalaks paariks päevaks kindlasti, et saan neid nunnutada ja kaisutada ja pesta, mida nad kindlasti vajavad esmajärjekorras. Ja Janelis oli nii nunnu ja ütles, et ta on Tartus ja siis toob mu kutsud Tallinnasse. Et suur aitäh sulle, Janelis! Nüüd ma ootangi, et kuna nad jõuavad siia ja Kasparile ma ei öelnud, et Bibi ja Kiku tulevad täna. Et jah, ta ei lubanud eriti Kikut siia Tallinna, sest ütles, et Kiku on kole. Ütles jah, et Kiku on kole, et Kiku ei või Tallinna tulla, et ainult Sanni ja Bibi võivad, nii et vaatame, mis näo ta teeb. Aga minule meeldib Kiku, nii et Kiku tuleb ka ja Bibi ka. Aga nelja koera ma kahjuks ei võta siia korterisse, et mul on isegi kahetoaline ja me ääriveri mahume ise sinna ära, et rääkimata siis neljast koerast on ju. Ma panen telefoni siia otsa peale filmima, et kui ta koju tuleb, siis me istume diivanil siin umbes. Jaa! Tuli siia! Võtame aseti siis. Kes see on? Kus näed siia said? Ma ei tea, isa tuli. Juhu. Kus sa oled nüüd? Kus Mannu on? Mannu on Tartus. Kes see tuleb siia? Kes see tuleb siia? Ai, kui hea siin on. On hea siin ja oi nii hea sinu pesa. Ai, oska rääkida. Bibi tuli siia. Tere, Kiku, kuidas sul läheb? Niimoodi. Bibi, tule sina ka akna peale. Mul on nagu mees ju. Nad on beebid ju. Mõni beebid, nad on see pensionärid. Vaadab juhu valged karad peas. Kus me lähme? Piritale puha jaa. Linnapreilid. Oi, kutsad seal, kutsad seal. Jaa, jaa. Kes see on seal? Kes see on? Kes see kutsa on seal? Jaa. Vaadake, see on meri. Sa ei ole näinudki sellist. Varsti lähme sinna sulistama. On nii väh? Jaa, uhke värk. Pealinnas ikkagi. Kuidas tundub siin Tallinnas? Meeldib? Jaa! Meeldib, nii meeldib kohe. Sa jääd minuga siia nüüd, jah? Bibile praegu koju vist. Kuhu sa tuled? Noh, ops! Ops! Tubli tüütruk! Oi, kui tubli ja Bibi, jumala läbi. Aitab, ma olen ise jumala läbi. Ma olen rohkem väsinud kui koerad. Kui sul tuju hea, siis käsi kokkule. Ops, ops. Kui sul tuju hea, siis käsi kokkule. Ops, ops. Kas keegi tahab maiust? Kes tahab maiust? Seda. Lemmikut. Kes tahab? Bibi, küsi. Küsi. Kiki, istu. Tublitituk. Bibi, see on suus lemmik vaip nüüd või? Okei, sinu vaip ja okei, selge. Sinu koht ja sinu koht on seal. Väga tore. Väga tore. Te olete ikka ära elitatud küll. Sellised astmed tuleb ikka akna peale teha, et koerad saaksid aknast välja vaadata. Või mis on, jah. Ja siis endal nagu ei ole mitte ühtegi patja, kuhu toetada.
on nii või? Kuna ma teid pesen veel homme või? Mul ei ole šampooni. Jaa. Tibi. Sa surid ära. Sa tegid koeraga. Arve, et tal on metsikult palam. Nii tee uue, jah. Bibi, kas lähme sind ristima? Ohverdamine. Mis ta tegi sulle? Kuule. Siili põik. Ei saa nüüd täitsa käpad ka märja. Nüüd jätta siia. Las kuivab päis. Tšau, Bibi! No, kuidas meeldis Kadriaru pargis? Läbi omadega. Ma just. Istu. Tubli. Bibi. Küsi. Küsi. Tubli. No lapsed, kas tulime täna päikse loojangut vaatama või? Kas ma lasen teid lahti ka või? Plehku ei pane või? Kiku, räägi muga. Paned plehku või? Okei, paned vist või? Kiku, tule tagasi! Kiki! Kus sa oled? Põhine vaba laps, see on ainus võimalus. Põhine vaba laps. Nii meelda vägi suuda. Kuni veel saab vägi, loodad vägi hooli. Põgene vaba laps, vägivalt armastab vabadust. Tahab ta võita ja vallutada. Sinna täiega mõnus jalutada, tegelikult ma ei tea, kas siin Pirital võib koerte kõitse olla. Ma olen näinud küll, et sinna on. Põgene vaba laps, see on ainus võimalus. Põgene vaba laps. Lasin teid nagu lahti, et te nagu jookseks vaata natukene või miskit. Vist mitte, on ju. Ainult siin süles. Bibi on valves. Nii palju ruumi on ja siis ikka istuvad minu juures, on ju. Tublid koerad, jah. Tublid, jah. Jah, nii. Bibi tahab ka tähelepanu. Okei, magama siia põlve peale. No ta või. Põgene vaba laps. See olud väike beebi kutsu. Piku nunnu, tule siia. Minu röövlid on siin. Ta või trenni tegema. Kiki, siia. Tule, tule, tule. Vana Ronia. Mitte mööda Bibis. Kes see nutab? Bibi. Sina tahad üles tulla või? No tule, ma testan sind, sa oled ju väikene. Sind ka peab, sina oled suur. Tule! Ei, palun! Kiku! Kiku, kas hüppasid selga mulle või? Kiki! Hallo? Okei. Kuulge, mis värk on? Kas te nii memmekad olete? Kiku? Bibi, sina ka? Jumala memmekas. Kuskile minna ei saa ju. Kõike te kardate. Ise ennast kardate ka, enja. Oh, uudust. Kussuta veel neid tuttu, enja. Nõmere koju. No nüüd on kaka ka kinni ehmatatud ja. Nii siis ma mõtlesin, et hakkaks natukene Bibit kammima. Mul on siin hari kaasas, me oleme Pirital muidu. Ja siis mul on käärid kaasas. Ja küüned on vaja ära lõigata. On nii või? Sina muidugi tuled. Sina muidugi tuled. Sina tead ka. Lõikame sul küüned ära siis esimesena. Bibi mätsutab kõrva heid. Kõrva. Bibi mätsutab kõrvale heina, mitte kõrva. Nii, taga jalad ka. Ops, ops. Nii.
tavaliselt pipi ma pesan siis enne ära ja siis föönitan ja kammin ja lõikan. Aga kuna ta on nii tuust praegu, siis ma üritan teda natukene kammida. Nii toas on muidu läheb kõik karvu täis ka, et siin hea tuulega lendleb kõik minema. Me oleme ikkagi Tallinnas on ju. Pipi, kus sa sellise tagumikuga lähed? Piritele ikkagi ei kõlba niimoodi minna. Nii. Siin on nagu teisi tüdrukuid ja preilisid ka vaata. Siis on natukene Marku Tartust. Need pomeranid, nunnud armsad mõmmikud on ja et paljud lasevad lõigata nagu hästi lähedalt selle karva maha nagu et oleks hästi ilus soeng, et nad on siuksed väiksed mõmmid nagu aga tegelikult ei tohiks neid lõigata selles suhtes eriti kui veel me on näituse koerad ja asjad et kui koera nagu hästi palju lõigata nagu hästi lähedalt see karv maha siis see karv kasvab tagasi selline hästi tihe ja krussis selline peaaegu nagu lambal ja teda on hästi ta läheb hästi koledaks ja ei ole see, mis on, et näituse koerad pomeranid peavad olema ikka sellised karvased ja pika karvaga see, kui neid lõigatakse, on lihtsalt puhta siukene moevärk Pipit ma ei ole kunagi nagu kuskile salongi viinud nagu näha, et kui ma olen lõiganud, siis ma olen teda lõiganud ise nagu olen siit seda põlle lõiganud ja siis sabalt ka aga muidu ta on selline täitsa tuust et jah, ma lõikan nüüd tal kõrvad ka ära mitte otsast, aga noh Lamba pöpu. Kiku ja on kade, pipi on ilusam. On nii vä? Jaa. Põgene! Aja! Ära lase! Ära lase! Tänaval keegi vastu tuleb ka, siis vaatavad koeri, siis ütlevad, et oi, see punane on ikka nii armas ja siis vaatavad kikud, siis on nagu paikus. Mul on nagu, kiku on ka nunnu. Aga noh, punane on ilusam selles suhtes, et on nagu fluffy ja vaata, siuke pehme ja tahaks mõnnatada. Aga kiku on ka armas, nii ei või vahet teha. See punane on siis Bibi ja tema on siis pomeran ja ta on kuskil natuke üle 2 aasta, ma täpselt isegi ei tea. Jaa, pese põe puhtaks, jaa. Silmad on mustad kõik. On nii vä? Igal juhul jah, Pipi on üle 2 aasta ja tema on meil paperitega ja tema tuli Põltsamaalt. Et kes tahab teada siis, kus kennelist tema ossime, siis see link on kohe siin. Kiku isa on meil nii öelda ostetud Tallinnast Lasnamäelt ja Kiku emme on soomlane ja Kiku ise on meil peres sündinud, et tema ema on praegu Tartus ja tema ema on meil ilusti ka alles, et meil on 4 koera. Pipi, sul on nagu kõik korras või? Tahad tähelepanu, jah? Ja Kiku on meil... Okei, pühärdas murus. Ja Kiku on kuskil aastane. Aga Kiku ei ole paperitega meil. Kiku on meil maakas Lasnamäelt. Alloo! Mis ta sööb seal? Sulle ei anna jälle, on ju? On kade. Närvi ajab, on ju? Vaata, et ka ikkagi. On nii. Siin Pirital on täiega ja siin on selline suur park ja nad väga jookse mul kuskile ja siis seal all VRS saab ka olla, seal on ka päris palju koeri. Kahjuks nad mul vett kardavad, aga mõtlen, et kui soojamaks läheb, siis ma kindlasti viskaksin nad vette. Koertepargis nad saavad ka joosta, ma olen käinud, või noh, 2 pargis olen käinud, aga ikkagi nad kardavad neid teisi koeri ja nad ei saa kuidagi nagu vabalt mängida seal. Vaata, et ikka on krampis ja kusipüksis on ja oi, pibise need nii ilus väljadena. Kiku on ka ilus. Natukene.
mis te siin teinud olete? Tulen siis koju ja... Okei, väga tore, kõik on rõõmsad, aga... Mis mu plätuga tehtud on? Kiku, ma tean, see olid sina, see olid raudselt sina. On nii, Bibi, või? Kes see mu plätu ära näris? Kes? Sinu Kiku karvad kõik ümber ringi. Kiku, mis see on? Ei huvita üldse, ei huvita üldse. Jesus Christ. Jumala üks tüüli tehtud ju. Ma leidsin täiega ja mooduse, kuidas koetega jalutamas käia. Vaadake seda. Mul on need tagataskutes ja siis mõlemad on kahte lehte laiali. Jumala hea, hands-free, no. Issand, miks ma varem selle peale ei ole tulnud? No ja muidugi ma tulin salongist, ma vaatasin, et mul oli kamm pükste taskus siia. Siis, kui mul on vaja koertega poodi minna süüa ostma, aga koeri poodi lubata, siis ma pean nad kuidagi ära peitma. Ma loodan, et mind lastakse ikka poodi. Vaatame. Lähme. Ai, lähme shoppama. Võite välja tulla. Ma arvan, et Bibi sina tahad raudselt jääda. Hops! Keegi, Bibi, sina jääd kotti või? Sina tahad kotti loomul, on ju? Süüa teile täna, te ei jäägi nälga. On see tore, on ju? Jah, lähme hästi ruttu. Lähme hästi ruttu! Jah, aiku jah! Näite, milline sa välja näed. Muidugi sa sõid praegu ja põll on igast. Jampsi täis sul muidugi, on ju? Ma arvan, et sind oleks aeg pesta küll või mis sa arvad. Sul on muidu päris nunnu, aga vaata, milline sa välja näed nagu... Keegi oleks siit nagu nätsutanud suus ja siis välja sülitanud nurka. Ma ei ole teda enne siin dusjal pesnud, et ma ei tea, kuidas siin teda pestan. Tavaliselt ma lähen koos koertega nagu dusjal, et siis on nagu hea pesta neid vaata. Aga ma proovin praegu kuidagi siis hakkama saada. Ma sõitsin neil kõhud ka täis, et neil hea rahulik ikkagi oleks. Jaa, peseme puhtaks sul, sõbranna. Aisukotid. Jaa, nii. Näite, Bibi, milline sa välja näed. Oh, õudust on ju. Tunned ära, Kiki. Ei taha kola, on ju. Ma ka ei taha. Paneme siia nurkada. See on kõik jumala märg. Bibi kaasa arvatud. Sina oled ka jumala läbi märgi. Mis sinuga juhtus? Kuule, sa pole duši alla veel saanudki ju. Väike mõmmi, väike mõmmi. Muidugi kikudab ka nünnutamist. Mis kole loom see veel on? Sina ka, jah. Vaata, milline sina üldse välja näed. See on kährik, väh? Või maru taudis kährik, ju. Siin me jääme ka tingis, me pigem tagasti ootad momenti, kus minna pressingusse... Kuule, kikku nii kade ei saa ka olla. ...diagonaal jooks, et ma seal äärekaitsid, et vintrekki selle taga on ja see luum olemas. Jah, valmis. Nii. Oota, sa istusid nüüd teisel kõik paigast ära. Oota, annab Bibile ka patja. Nii. Valva. Mis ta niimoodi peab olema? Et ära kuivaks. Fööniga ei taha kuivata. Jah, aga ta pärast teen fööniga. Kiki, lähme või? Tule, lõme. Kuule, enne olid küll kõva mees tulema duši alla. Mis nüüd on? Ei julge nägugi näidata või? Vaata, milline sa välja näed. Nagu minagi. Nagu minu juuksed. Mm.
Ja kutsa on seal. Ja ta sai ole mõtet ärituda. Ja puhka. Pipi, see ei ole aukumine, see on piiksumine. Ja siin ei ole kohe üldse kuulda sinna välja tegelikult, kui aus olla. Nüüd ma lasen tavaliselt neil natuke kuivada, mingi suuke pool tundi. Sest nad on väsinud ja neile meeldib siin täiega nunnutada retikuses. Ma ei tea, aga mulle meeldib vähemalt, kui nad on siin retikuses. Ja siis ma lasen Pipi fööniga kuivaks ja siis kammin ta ära. Sest muidu, kui ma teda ei föönita, siis ta on nagu samasugune karvatuust nagu enne pesu oli. Nii et suht mõtetu pesta üldse. Ja Kikku lasen ka hästi õrnat üle, kuigi temale meile ei meeldi, kui föönitatakse, et tema kardab natukene. Võt, aga lasen neil nüüd natukene siin olla rahus. Ei lasta üldse sul rahus olla, ainu. Lõps, püsti. Ta ei taha. Püsti, korda. Aga karkalle. Teisel on uni. Kiku ei liiguta seal taga midagi. Toho. Üllatus muna. Kes see on? Oi, kui ilus Pipi on. Ja nagu tupsun on, noh. Laps. Tubli tüdruk. Pipi. Pipi, tule. Sina ka. Ops, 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 ops. Jah. Ei ulatu või? Tule, ma teen pätiku. Ops. Mis siia? Täna on koju minek. Tartusse lähed. Tagasi maale. Ops. Oi, kui tubli. Ja sina ka tahad kotti. No tule. Sina saad ka ära Tartusse. No ikka selga. Nii peate minema. Nii jah. Jäi kakle üksteisega. Ops. No ma tegin teile akna ka siia. Nii. Tublid, mahuti küll ära. Kikku on seal nurgas ja Pipi laiutub. Kuulge sõbrad, vara veel magama jääda, te pole autoski veel. Lihtsalt istute kotis ja magate. Natuke vara veel on. Varsti saate. Pool tunnikest veel. Mis on? Kas sa tahad siia kotti saada või? Nii hakkas meeldima või? Kohe saad. Sa saad 2 tundi siin kotis istuda. Tee pisi ära, siis saad kotti. Kus nüüd hakkas kotti armastama? Tüü siia. Sulle. Kas sulle meeldis siin Tallinnas minuga või? Meeldis sulle siin? Pipi. Kus Pipi on? Siin. Tuled sa teine kord ka mulle külla või? Tuled või? Pips.